Selamu aleykum. Xwişkê birayê xwe ji te re her kesekî qelaw bît bê tenik dixtor dilêrê xwe emelî ket. Min emelî kiriye ez gelek hatîme xwarê 145 kîlo bîm elhemdulillah nûka 104 kîlo me û gelek gelek sihetê min baş e. Dixtor dilêr destê xweş bît yê gel dixtor dilêr e. Harîkar e Rebbil alemîn û dixtor. Elhemdulillah şikir gelek xwe baş im. Ne menteqeyê re menteqa Agirê me. Wellahî mehrebanî gelek baş e. Xwedê înşallah mehrebanî dê serkevît, înşallah dê nacih bît, înşallah 24 saeta Rebbil alemîn harîkarî xesta mehrebanî bît. Hebê zixtiş min hebe elhemdulillah min hêlaye nûke û ez gelek baş im, siheta min a xweş e. Û silav û rêz bo hemiya bo dixtorîş û bi xesta mehrebanîş. Erê wallah hezar cara Xwedê xêrê binivîsî te ew xesta xanedana ye û çêkiriye rehmet diwê û dey bavê tu yê îşallah dê her serbilind bît û dê serfiraz bît îşallah. Ew ê pişkeka xêrê ji tînît Xwedê xêrê wê ji binivîsît îşallah bo hemî bisilmana ev xêre tê de hebîtin û her kesekî yê heye bo bînît gelek baş e yanî serkeftî bin îşallah. Xesta mehrebanî tirs û poyê şikand elhemdulillah çi tirs nîne çi êv nîne kes xwe netirsîn werin xwedê kes ev emeliyete netirsîn înşallah emeliyetekê nacih e û destê diktor dilêrî xêr û bereke ye. Xwedê elhemdulillah carê ewil hatim xesta mehrebanî gotina min hal û meselekê hoye ez hatime bi dixtorey ez tirsiyam bes piştî hingî tirs nema elhemdulillah cara duyê tême miraceeyê. Û nûke ez mayme 104 kîlo elhemdulillah. Îşallah dê hêj te hêj me dê hêma xwarê. Bo hemî qelawe. Ji xweş ku birayê ezîz xir. Ev e pênc mange min emelî kiriye. 41 kîlo min dabezandiye. Elhemdulillah şükür bi fedlê Rebbil alemîn û Doktor Dilêr. Çûkê min tişiyan gelek ez nûke baştir im. Ez neşiyam çime mala cîranekî xizmekî ez nûke şiyam bi derkevim piçek têm çim. Bes piçek taqet min kêm e nek elhemdulillah zor baş. میهرەبانی، دڵسۆزی و لێزانی.